pick the call, come answer. And true true, as I pick the call, I no pick the call say I wan, I just wan tell the person say e don sleep, make e call am after. Na him dem carry me go police. My own husband, na him call the police come. Na him dem come lock me for police station. I dey police station for 2 days. Na my brother and my sister na him come bail me for police station comot. What's up, guys? It's your girl Nenye Baby. Guys, I have this woman. Are you married? Yes, I am married. Okay, so she has something she wants to say. She contacted me that she wants to share her life experience. There is this particular problem that she's going through. She needed people's advice, opinion. Please, guys, let's listen to her. And also, if you have any advice, try and drop for her on the comment section, guys. Thanks for watching this video. Okay, ma, no mention your name. Just go straight with your story. Okay. I be 33 years old. I meet my husband 5 years before I will come marry. That's, I dey for courtship for my husband 5 years. After that time, me and my husband come marry, and we come dey for the marriage reach 3 years. So I don dey with my husband for, make I talk say we don dey like 8 years now. But the wahala wey dey for my head now, I just dey think how I wan take do am, make I know wetin I go do. When I bin dey follow my husband as girlfriend, we no get problem o. My husband like me, dey provide for me, we dey like that. So when my husband come marry me now, as the first year pass, no pikin come come. Second year pass, no pikin come come. Na im family people o come begin dey cause wahala o with me, say wetin make I never fit to born pikin for their pikin. Ah, I come tell dem say na God dey give person pikin na. If God no give person pikin, how person wan take born the pikin? As I dey like this now, my husband no gree me to work. I say make I find small thing do, e no gree. E say e no marry me to work. Say make I dey for house, dey take care of the house. Say if you say I don born pikin now, say I think the children dem na him I go take care of. Say e no marry me, make I come im house come work. Before this time, if my husband wan go work, him go drop money for food. Before e go come back, I don cook food, do other things. But as our marriage come enter 3 years, with all this problem, im wife, im mother go come, go come dey cause wahala, go talk, talk, talk. If im mother go, im senior sister go come with im junior sister, dem go come dey ask me say, "Sophia, wetin happen wey you never born pikin?" And na the same thing I still dey tell dem say, No dey mention your name again, abeg. Okay, say wetin make I never still come born the pikin. I say e no dey for person hand say make e no want to born pikin na. If belle enter, I go born pikin. If God give me belle, I go born pikin. So na so the wahala come dey dey, dey dey, dey dey too much. I come call my people, come begin dey tell dem say, "See problem wey I dey face o for my husband family people." My mother come only dey encourage me, come also try to dey advise me make I go hospital, make I do test, come even tell me some herbs wey I fit dey take wey fit help me. So the case come worse, because as the case take worse be say my husband come change. E go comot for house, say e go work. My husband sometimes e no go come back till 11 o'clock. Sometimes e go come back, e don drink. E no come dey answer me. If you wan go work, unlike before, e go drop money. E no come dey drop money o for food. So I come get to call my family people, come tell dem say, see wetin I dey see o. I go dey house, I no go see food to chop. I no go fit go anywhere. I no dey comot, I no get friend, I no dey work. I come tell am say, oya, as you no dey wan give me money, oya, make I go find small work wey I go work now. My husband no gree. I come say, so how I go take dey survive now? If the money wey you give me food finish, na so I go dey gree die with am, make e give me money. Sometimes I go get to call my sisters, call my brother, na dem dey come dey send me money wey I go take cook. The problem come dey too much. So I come tell one of my friends say, see wetin I dey see for the house, it's my marriage o. See the kind problem I don dey face. So my friend come advise me say make I check whether my husband never dey follow another woman. So this one wey be say him family people don dey worry me, and him now come dey follow dey behave anyhow. So one day, as my husband come back, wey he don drink all that him drink finish, na him phone come ring. The phone ring, ring, e no pick. As the phone ring the second time, na him I come pick the call, come answer. And true true, as I pick the call, I no pick the call say I just wan tell the person say e don sleep, make e call am after. E come be say as I pick call, na him, na woman na him answer me say, come call my husband, dem come say, I say he never still see the alert. So me, I come answer the woman say, if my husband dey sleep, make him call am tomorrow. So me, I come dey wonder say which kind alert. Na there I come see, because him save the girl name. I come go open the phone, come go in WhatsApp. Na there wey I see all the messages. All the money my husband go dey send this girl money, 50,000, 20,000, 10,000. Even a day before that day, he send the girl 20,000. Whereas me, wey be him wife for house, he no dey gree drop money. Na so so quarrel quarrel before he go drop small money wey I go take cook. So I even come dey tell my friend say, the following day, say, see wetin I see for the phone o. Say my husband don dey give woman money. Say e be like say na him girlfriend. So na there my friend come say make I go tell him mother. I come go tell the mama say my husband, instead of him dey come back late now, say instead of him to dey concentrate, make we know how we go take do this pikin something. Say instead, my husband no dey gree come back house early. If I even ask am for money sef, he no dey gree give me. Instead of my mother-in-law to talk as woman now, say okay o, him go talk to my husband. My mother-in-law come dey vex. Wetin go make him son come back? Him go come back, come for empty house. Say abi dem marry me for furniture. Say I suppose to don born pikin for am. Say if say I don born, say as him close work, if him come back house, him go see person for house wey him go dey follow dey play. Say as I never gree to born pikin na, so make him son go find him way. Now I come say, ah, mama, okay. I even tell my husband say make we go hospital as my mother advise me. Him say him don go hospital. Say make me I follow go my own hospital because one of him friend na e get lab dey treat people. So I say make we go there. Him say him don go him own, make me I go my own. I come tell am, oya, give me money now. Now I tell my mother-in-law say I don tell my husband these things. My mother-in-law no tell me anything, anything tangible. So I come get to go back to that my friend, discuss with my friend, say, see the problem o. Say this thing don dey get out of hand o. Say my mother-in-law sef dey side my husband. He no ever talk anything important. So my friend come say she go suggest, say she go find way, find this woman, make we go see this woman face to face. Say maybe my husband never tell the woman say he don marry. Say whether I go fit find the girl number come out. So after 1 week like that, my husband come back. As he go sleep, now I come open him phone, collect the number, copy am, come give that my friend. As my husband go work, my friend come call the woman, come say, ah, say him be him sister friend o, say him sister come talk say him sister, two of them, dem dey do business. So we come go find out where this girl dey. Now we come go meet the girl. Now I come go, as I go meet the girl, I no go to go quarrel with the girl. I go to tell the girl say, this man wey dey do all these things with, na my husband. E don reach 8 years wey me and him dey together. Say make him go find her own man. Okay, you go dey warn the girl. Yes, make him go find her own man. Na there wey the girl come tell me say, me I dey come warn her. Say me wey be barren woman wey I never fit born pikin. And number two, say as she dey like this sef, say she dey pregnant for my husband, 2 months pregnant. Say very soon, me I go pack my things go, na she go marry. The girl dey tell you? Yes. She come dey call me say me I be barren woman. Na there I come vex, come slap am. So as I slap am, na there wey fight come start. I come dey try to avoid am, as she tell me say she dey pregnant. I come dey avoid am, but the girl come dey hook me for cloth, dey shout say I be barren woman. Na for there the fight come serious o. She come fall. For as she fall na, she come dey shout, "Ah, my belle, my belle, my belle." So people come come out. Na there we come rush the girl go hospital. As we go, for there, dem say she don get bleeding, so her belle don come comot. While we dey for the hospital, she come carry phone call my husband. As we dey there, my own husband, wey I marry for 8 years, for 5, 3 years, I don know my husband for 8 years. We do friendship 5 years. My husband come with two police people. Come tell dem say make dem see the person wey cause the problem. Say na you cause the problem. Na wetin your husband dey tell the police people? Yeah, say I am, the police people come say I dey charged with battery and say threat to life. Na im dem carry me go police. And I no fit even, in short, I dey so, so, so sad because this is man wey me I don know for 8 years, my own husband. Na im call the police come. Na im dem come lock me for police station. I dey police station for 2 days. Na my brother and my sister na im come bail me for police station comot. So I comot for the police station. Na there I come tell am say I no go marry again o. Make him go ahead, go marry this girl. Ma, I come say make I go meet that man, that im friend wey dey do test. Go do test. As I go there do test, na im the man come call me say wetin be the, say my husband even get result wey he suppose to collect. Say he don dey call my husband, my husband say he dey come back late. Say make I, so he come give me the envelope, say make I give my husband. Say after make I come back for my results. Na so I collect the result. When I reach house, I come just say make I just check. As I open the result, now I see say my husband na im get problem. Na low sperm count be im problem. So all this while, that day I cry throughout that day. So all these years wey dem dey call me say I dey barren, so na my husband na im be the problem. Na so I pack my things. I drop this thing for table for am there, pack my things, say I no dey marry again. So na im make I say make I come out, come tell una this story because now im family people, dem dey say make I come back. Im sister dey say why I go, even him come call me say marriage na for better for worse. Now I tell am say make him see am say I think this, even the belle wey him dey talk, he himself no fit give woman belle. So na that woman na him give another person that belle, na him dem wan carry give am. So now when everything don open now, him dey beg me make me I come back. Me, I don tell am make him come collect him bride price because I no want to marry again. So I say make I come tell una this thing, make una advise me, because as e stands now, my head full. My mother say as him dey beg make I go back. Me as I like, because I don tire, I don reach 8. I see person wey dey for where no man 8 years, at least by now, I for don born my children finish. I for don settle down as my mate settle. As this thing don reach like this level now, me, my mind don comot for this marriage o. So I say make I meet man, make una come help me post this my story, make people tell me wetin be the best thing, decision to do. So I say make I come, make una help me check am, because as e stands now, na my husband na him bin get the problem. If that him friend no give me say make I give my husband, I for no even know. If you say I no open the letter sef, I for no even know. Na when I open the result, come see am, now I see say all this while, all this problem, na him get problem. Whether him don go tell him mother, because him mother themselves now, dem come dey talk say, na him say make I come back. Whereas now, all this while, na him dey be this year. And all this name wey dem don dey call me since, say I dey barren, I no fit born pikin, I dey for house dey chop. All these names just dey too much. Everything just dey too much for me. So I say make I come ask una, make I know wetin to do, because as e like this now, I no know wetin to do. I no know wetin to think. I no know wetin to do again. Na im make I say make I know whether be say na me dey take this thing too much. I dey take am too far, or my decision, I too take bad decision. So make una help me, abeg. Tell You no wan marry your husband again? Me, if to talk to, my mind don comot o, because the problem don dey too much. Because you notice that he's the one that has problem, not you. Na him get problem, and all these names wey dem don call me, all this issue wey dem don call me, all this suffer wey I don suffer, na 8 years be this. Person wey don reach for, if na my other friends dem, all my friends dem wey we marry the same time, dem don born finish. So na the thing wey I go continue, which where I wan come start from. So the thing just tire me. Okay, guys, as we have listened to her story, please, if you have any advice for her, if you feel like what she wants to do now is she's taking it too far, that's her question. Is it that she's saying that she's not going back to the husband again? Is she taking the whole matter too serious? Or she should calm down and go back to her husband, let them sort things. But as your husband come get low sperm count, now how una go do am? You go dey take treatment if at all you go back, right? Na to go take treatment now. Na just like say I wan go dey go start my life. The thing, I just tire, I just tire. Make dem tell me wetin, make people just advise me, because as I stand now, I no know wetin to think again. All right, guys, please help me share this video, and thanks for watching.